Itu, tengkurap. Tengkurap? Iya, inilah. Kakak lama sakit aja? Iya, aku kan dia masih. Kalu temu yo kito mau datang buka pintu lah. Kita jam berapa? Jam 8 ya? Jam 8-an. Jam 8 pagi? Iya. Kenal dia? Kenal gak? Nah, tak tahu kan. Kita Tidak, dia penjaga malam sini katanya. Penjaga malam sini lah. Oh. Anu lah, pasti kenal lah dengan dia kan. Biasanya tu di sini lah. Kak, ada ngeluh-ngeluh tak? Sakit apa-apa dia? Oh, tak tahu itu. Itu tak pernah cerita dia. Tak pernah cerita? Tak pernah cerita. Biasa umur tu lah, ada umur, umur tu lah. Seumur kakak apa? Hah? Seumur kakak? Ah, jauh tua dia. Oh. Tengkurap tu tadi kan posisi mana bagian dia? Posisi tengkurap. Itu aman rekaman itu ada di CCTV ya? Iya, ada. Jam 8.30-an, jam 9-an lah. Jam 9. Posisi dia terkapar sudah. Sudah kapar lah. Itu datang sudah terkapar dia. Itu kita kenal dengan dia, Pak? Ya, kalau untuk di sini ya kenal di sini lah. Heeh, karena dia kerja apa di sini, Pak? Ya, jaga malam tu lah. Jaga malam. Ada nggak ngeluh sakit apa gimana? Tidak pernah, tidak pernah cerita. Tidak pernah. Biasa umur. Heeh. Kita biasa kalau aku datang dia balik, nah itu. Tadi posisinya gimana, Kak? Telungkup apa? Telungkup ya di sinilah gitu. Telungkup ya? Iya, tak tahu gitu. Terakhir kita ketemu dengan dia kapan, Kak? Terakhir kalau kemarin aku nggak masuk kerja. Oh. Kemarin. Berarti tadi malam dia jaga malam ya? Dia jaga malam. Tadi bawa ke mana, Kak? Dia bawa ke rumah sakit lah tadi tu. Rumah sakit Bahari ya? Iya, rumah sakit Bahari. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.